Mi yu ta Alicia Kock, e tin 14 aña. Anto ya, mi yu hopi hende por sa kaba ku e ta sufri di MS. Anto awor aki mi ta luchando pa mi por hib'é Hulanda pa haya mihó tratamentu, mihó kuido. Anto esei ta hasi ku mi ta hasiendo tur e fundraising aki, tur e lucha aki, ke men mi tin ku sera suma pa mi por transport'é pa Hulanda. Nos ta papiando di 18.000 florin, òf 18.005 mes, pero awe pa kasualidat, awor m'a bin haya mi ku sorpresa ku m'a subi online banking, anto m'a weta ku nos ta un hopi serka, nos falta 3.500 florin so pa nos por subi avion. E no ta pa tratamentu presiso, pero ta pa bo kumpra ticket nan, pa bo yega, pa nos paga hotel 3 dia, despues ya nan pa inskribí, anto pa wara nos haya un apartamento pa huur, nos tin ku huur un apartamento, mas te borg tur e kos, mas esa 18.000 florin bo kit'é hasi na euro, ta nada mes, ke men esei ta pa kuminda tur e kos tambe pa mucha i ya pa e transporte tur e kos ke men ora bo yega Schiphol, bo tin mester paga un 30 euro pa bo yega na Rotterdam, ke men tur esei ta parti di esfuerso i gasto ku ta asina. Nos ta kuminsá di sero. Di sero, si, sigur ku si. Nos no tin ningun konosí, ningun famia ei abou no awor aki, pero ami ku neta disi ban kuminsá di sero. P'esei nos tin mester tin plaka ku nos mes ta kana nos kamindanan. 100% ku mi logra pone mi avion, mi yu den avion pa yega Hulanda, mi yu tambe tin un kalidat di bida hopi i super mas mihó ku akinan. No, mi no a bai kasi ningun hende. Bon, ora di fundashon nan m'a aserká hopi di nan, hopi a kooperá ku nos, pero loke ta papia di mene gobièrnu nan ki mes mi no tene ni di ni un yega serka mi, ke men m'a hasi petishon si pa nan, m'a manda karta pa tur, pero nan ta disi lesele, anto el a lag'é nana ke men. Pueblo mes awor aki te awor aki, mi bisa bo bu, pueblo mes ta yuda mi ku ami ku mi yu ta yega Hulanda. Pasobra Arubianonan tin bon kurason. Si, nan por yama riba 744-4162, esei ta liña direkt, òf nan tin mi WhatsApp 745-7691, òf nan ta di subi riba Facebook AR Kock, òf manera ku nan klik Alicia Kock, nan ta haya page di Alicia Kock tambe riba Facebook.